Juga kan kondisi lapangan juga kita hujan, tapi nggak apa-apa. Insya Allah nanti kita akan mengadakan seleksi lagi. Insya Allah kita ke Bandung Barat lagi. Terima kasih buat teman-teman yang udah jauh-jauh datang, kita apresiasi. Semangat, salam untuk keluarga, mudah-mudahan sehat selalu. Terima kasih banyak. Makanan favorit gua rendang sederhana yang punya Mantap. Bang Iwan, Bung Darius, BJ, Wahyu. Makanan favorit. Tapi saya ada makanan yang gak saya suka. Apa itu? Ayam pemuda-pemudi. Ini siapa? Gak tahu ini siapa gitu. Saya nggak ada yang punya. Ya sorry ya, maksudnya ya nggak suka aja. Mungkin menurut orang enak, kalau saya nggak suka aja gitu. Gak suka orangnya apa? Ayamnya? Diperjelas. Mal, berarti mal. Tempat makan ditutup sama Billy. Gila, dia tutup loh. Cuman buat menjamu kita. Kalau gua orangnya realistik ngomong. Sultan yang pertama di Indonesia Raffi Ahmad. Lo. Enggak lo. Kedua ya gua lah gitu loh. Tiga. Manajer Sultan Bintaro. Sultan Bintaro. Nggak ada dua. Aura Max sebagai manajer tuh udah beda banget. Boy, lihat boy. Dulu lesu, banyak bengong-bengong, sekarang ceria, ketawa, udah punya pride sebagai manajer. Nih gue lo manajer, dia mau ngalahin adalah salah satu orang lah pemain bola, bener kan? Yang kita ceritakan, dia tuh pengen nunjukin nih gue nih bisa nih manajer Rans Cilegon. Tapi targetnya gitu. Kalau dia udah sukses di Rans, dia pengen pindah. Iya. Harga. Iya, maksudnya itu juga yang jadi pertimbangan. Ini harganya udah mahal, ntar dia udah punya Dia akan pride. ngomong itu Rans sukses karena dia. Nah, itu dia. Itu yang ngomong pemilik sama Bill Sky. Dari saya nggak ada. Sekian. Itu belum main-main ya uang di bawah meja ya. Udah nggak? Kita mama ya. Jadi kalau pemainnya mau nitip harus banyak. Kalau sedikit nggak mempan. Kalian kontrakmu diambil. Bil, si Billy nanya, ini kok ada pemain ini dari mana? Nggak tahu. Udah titipan. Titipan ilahi. Waktu di rumah gua boy. Kep, percaya nggak Kep? Lu kalau di Rans Cilegon lu bakalan kaya. 1 tahun atau 2 tahun ke depan lu bakalan kaya. Bisa Bang Billy. Tapi caranya gimana? Ini mah saran kayak kalau misalkan mau dijalanin, jalanin terserah. Kep main aja di bawah meja. Oh kayak gitu ya Bang Billy. Pura-pura nggak tahu. Gua kasih contoh, misalkan Pura-pura polos ya, ya. ada anak salah satu, misalkan anak ya orang penting lah di Indonesia, mau jadi pemain bola misalnya gitu, tapi nggak ada link untuk masuk ke Rans Cilegon, menuju ke manajer, bener BJ? Pak manajer, mohon maaf, ini anak saya nih pengen banget mau main bola di Rans Cilegon, ya aman lah. Tua, gila nggak? Diterima, gila nggak? Gila nggak? Boy, gila nggak? Wah, Tangannya gercep banget, ribet banget. Pemilik itu yang sama-sama memajukan. Kalau saya udah maju sendiri jadi pemain bola, kan kenal Kamsa kan, nggak perlu lagi saya maju sendiri. Kan gitu. Tim maju berhasil karena semua yang ada di dalam. Ya itu benar, karena semua. Tapi jangan seolah-olah bilang sama orang, nih berkat saya gitu. Oh nggak bisa, orang udah tahu saya, ngapain saya bilang berkat saya? Orang udah tahu siapa Kamsa. Siapa? Juara berapa kali? Nggak perlu. Berhasilnya keluarga baru sama-sama. Sama kita seru banget. Jadi Bandung Barat kita mau seleksi karena Bandung tempat kelahirannya gua. Mudah-mudahan kita dapat bibit-bibit baru. Amin, amin. Jadi kira-kira mulai sih jam coach Udah duluan. coach Bambang Nurdiansyah udah duluan. Mungkin kita dari jam 3 sampai maghrib ya. Betul. Ini seleksi ada hampir 50 50 lebih. Sesuai protokol pemerintah semua. Sesuai dengan protokol. Nanti mudah-mudahan lancar. Amin. Dan di sini juga salah satu bisa ini yang Akan menjadi insya Allah nanti akan kerja sama Semarang pastinya. Karena kemarin waktu saya keliling Indonesia, Malaysia, Rex bantuin kita juga.
Jadi kalau kalian bisa lihat tempat duduknya juga bagus-bagus, ya pasti kita harus memberikan yang paling terbaik untuk semua tim, kepelatihan, pemain, supaya mereka pun bisa semangat. Betul. Gitu loh. Jadi kita bukan di sini bukan hanya sekedar Materi. enggak. Kalau materi di tempat lain mungkin banyak, di sini lebih dari itu. Yang penting kebersamaan kita dan mantap. Bagus kan, Bil? Bagus. Mantap nggak? Satu buah album. Sini aja dah. Satu buah album, satu buah lagu, album banyak banget. Kasihan juga adik-adik nggak kelihatan nanti skillnya karena hujan di Bandung Barat deras ya. Nah ini salah satu kiper nih. Lapan 6. Kasihan dia. Oke guys, kita mau siap-siap turun. Bupati Bandung Barat, PLB Bupati Bandung Barat, Bapak Hengki Kurniawan sudah datang ke sini untuk memantau jalannya seleksi. Karena ini memang betul-betul seleksi yang sangat fair, jujur, dan juga sebenarnya terbuka. Tapi dikarenakan masih pandemi COVID, ada batas per orang, yang bisa ada di sini tuh 50. Jadi ya tidak bisa kita menerima ratusan pemain karena protokol pemerintah harus tetap kita patuhi agar COVID-19 bisa segera pergi dari negeri kita tercinta. Cuaca ini masih menunggu, jadi ini pas mulai tadi jam 2 hujan langsung turun deras, jadi para pelatih memberhentikan sementara karena tidak akan bisa kita pelatih melihat skill, kualitas dari para pemain yang seleksi. Jadi tidak fair dong kalau kita lanjutkan terus dengan situasi yang banjir saat ini. Jadi kita menunggu karena kita di sini sampai jam 6, sekarang baru setengah 3, yang mudah-mudahan jam 4 bisa kembali normal lagi lapangan. Doakan. Jadi udah mulai turun guys. Jadi kita habis ini mau disedot dulu. Apaan sedot? Airnya. Apaan? Air bukan tinja. Udah kondisi kayak ini kondisi hujan gimana nih? Sedot. Airnya sedot. Pakai apa? Ada nanti. Sedot tinja. Jadi guys, habis ini teman-teman pemanasan dulu, setelah disedot baru siap lagi main. Karena kasihan kedinginan habis hujan tadi, jadi biar pemanasan dulu. Kita lihat ya, bibit-bibit dari Jawa Barat.
Buset. Oke, nanti main lagi yang tim merah ya. Gagal, kiper sopo iki? Endi? Dengkulmu ngono. Oh yang ini. Iki lho. Sofian. Hah? Wacan itu saya itu. Nggak ada mana? Mana? 16. Adi. Oke, yang tim merah ya, tim merah ya. Oh, ini Tabroni. Tabroni kan? Ya. Ya, Tabroni. Berani sliding dia, sliding ini. Jangan, kamu bisa lewat sama aku. 19 tahun. Asli? Karawang. Postur, oke guys, 19 tahun. 3 model kayak gitu bisa saya lewatin, saya. Kayak begitu tapi patung. Aku naik motor. Jadi Kayak gitu 3 tuh postur patung. tuh 19 tahun tuh. Waduh, udah setinggi Skillnya itu. bagus. Itu bentar lagi ngalahin saya tuh tingginya. Ditambah aja ayo kalau ada ini. Resa ada siapa Resa? Reza, Saya tulis aja. ada kayaknya Reza. Gimana? Reza mana Reza? Nah itu kan. Posisi aslimu apa? Posisi aslimu apa? Hah? Finger mana dulu? Tapi dominan kiri kan? Dominan kaki kiri. Nah, ambil sayap kiri dulu. Ambil nomor 11. Nah, jangan sampai gara-gara posisi beda nggak kepilih kau nanti. Ini YouTube channel Cake. Bapak manajer, mohon izin. Siap. Kalau Bapak manajer sebagai apa bisa dibilang pemantau bibit-bibit muda dari Jawa Barat, setidaknya bisa Bisa. bermain bola. Siapa yang nggak tahu ketangka? Apalagi jugglingnya hebat. Coba juggling lah. Jangan mentang-mentang sepatu baru. Iya kan? Masa? Sepatu baru nggak mau Masa deh. sepatu rusak. baru nggak mau? Mal. Mentang-mentang sepatu baru. Masa bos lu nyuruh Mentang-mentang abang sepatu suruh baru nggak mau juggling? juggling. Wah, nggak bisa juggling kalau sekarang. 10 bisa. Nggak. Bisa. Sepatunya Abang nggak ada teknik juggling, nggak bisa juggling. bisa. Nggak bisa. Bisa. Nah, jangan. Harusnya Bapak manajer itu bisa juggling. Sorry. Aduh. Billy, astaga. Tolongin. Itu mau jadi pemain bola. Astaga. Harusnya tidak main apa bisa. dia? Aduh. Harusnya dia main apa? Ya. Main percintaan. Dilihat banyak orang lagi kalau kan sama abang. Dari kena bang lu mulu lu. Udah dia bete. Jangan ganggu abang ikut ya. Tahu dia bang. Jujun. Jangan dipuji dulu. Jelek nanti dia. Ada beberapa yang mungkin kepilih ya Kebe. Ya, ada beberapa yang Ada beberapa terpilih, lagi. sudah ada. Tapi kita nggak dikantongin sama head coach kasih tahu dan dulu para pelatih. siapa-siapa aja yang terpilih. Pastinya kalau sudah terpilih kita akan bawa, kita bopong ke Jakarta, Di Jakarta untuk kita seleksi lagi. terakhir. Siapa yang benar-benar masuk ke Terbaik tim dari yang terbaik. Rans Cilegon. Amin. Yang terpilih, selamat berjuang lagi, tetap semangat. Yang belum terpilih,
Ya mungkin di lain waktu, lain kesempatan, bukan berarti tidak bagus. Mungkin hari ini lagi kurang beruntung aja. Sampai tadi juga kan kondisi lapangan juga kita hujan, tapi nggak apa-apa. Insya Allah nanti kita akan mengadakan seleksi lagi. Insya Allah kita ke Bandung Barat lagi. Terima kasih buat teman-teman yang udah jauh-jauh datang, kita apresiasi. Semangat, salam untuk keluarga, mudah-mudahan sehat selalu. Terima kasih banyak.